Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студире Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ Владимир Нагорнов. Ҫак кунсенче вӑл 60 ҫул тултарать. Унпа пурте пӗлекен ӗҫсем республикӑри палӑксем мӗнле ҫурални пирки тата мӗн ӗҫлени пирки калаҫӑпӑр. Владимир Порфирьевич, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Эсир ӑсталанӑ палӑксем Шупашкар хулин символӗсене пулса тӑнӑ темелле. Вӑл шутра анне палӑкӗ, Константин Иванов палӑкӗ, 12 тенкел роман сӑнарӗсем. Мӗнле ҫуралаҫ-ха палӑксем? Эсир хӑвӑр сӗнӳсемпе тухатӑр-и е хула администрацийӗ республика саккас парать? Вӑл, вӑл пирки каласан, вӑл тӗрлӗрен пулать. Хӑш-пӗр чухне сӗнӳпе тухап эп хам, кӑтартап хамӑн эскизсене. Хӑш-пӗр чухне ҫав заказсем пулать, конкурссем ирттерес. Ҫав конкурссенче ирттернӗ чухне эпӗ ҫӗнтерсе илеп вот хӑш-пӗр япаласене вот ҫавӑн пек ҫӗнтерсе илсе кайран ҫав ӗҫсене туса лартап. Вот кунта кӑна мар, ытти республикӑсенче. Паян мӗнпе ӗҫлетӗр эсир? Ну, халӗ вот каласан, ман шухӑшсем хамӑн пур-ха унта. Ӑна вӑл пирки мӗнле каламалла? Вот заказчиксемпе питӗ йывӑр ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен скульптура вӑл и укҫапа енӗпе те вӑл хаклӑ тӑракан япала, и ытти унта плана кӳртмелле. Вот. И пур-ха унта малашне тумаллисем Чулхула облаҫӗнче тумаллисем пур-ха унта, Тутар Республикинче, кунта та. И ҫавӑн пек пур-ха манӑн шухӑш. Вот лашапа тӑракан ҫавӑн пек скульптура тӑвасшӑн питӗ. Вӑл кам пулма пултарать? Или Катрак пулма пултарать, или вырӑх пулма пултарать. Вот Шупашкарта ҫавӑн пек лартнӑ пулсан, ҫакӑн пек палӑк, вӑл питӗ кирлӗ пек и уже халӗ вӑхӑт ҫитнӗ пуль ҫав пирки шухӑшлама. Вырӑсла каласан «Роза любви» тетпӗр. Унта эпӗ лартрӑм ӑна калапӑр ӑна контактная скульптура. Ну, ҫынсене ун пек япаласем тоже кирлӗ пек туйӑнать. Потому что монументаллӑ ӗҫсем вӗсем пысӑк ҫакӑн пек площадьре лартаҫ, унта пысӑк вырӑнта. А ку вӑл ҫынсене тоже кирлӗ ҫакӑн пек пӗчӗк япаласем. Вот, настроение-пе. Владимир Порфирьевич, эсӗр Шупашкар хулинче ҫеҫ мар, ытти хуласенче нумай ӗҫленӗ. Унти ӗҫсемпе ӑҫта паллашма пултаратпӑр эпир? Ну, эпӗ тунӑ Тутар Республикинче эпӗ лартрӑм, Аксубай районӗнче, Тетюш, Тетюшра, Дрожжинойӗнче лартрӑм. Тата Чулхула облаҫӗнчи Воротынск, Воротыницра тата Лысковской районта лартрӑм. Халӗ кӑна вот уҫман-ха, вот только халӗ лартнӑ ӑна. Тата Мурманск облаҫӗнче Апатиты хула тепӗр. Вот ҫавӑнта ӑна эпӗ Раҫҫей конкурсне ҫӗнтерсе илтӗмӗр эпир архитекторпа. Владимир Филатов манпа пӗрле ӗҫлет вӑл. Вот эпир ӑна вот 17 конкурс кӑтартнӑ, конкурса кӑтартнӑ проектсенчен пирӗн, пирӗнне илчӗҫ и лартрӑмӑр. Халь тӑрать ҫав япала. Чӗмпӗрте, Ульяновскра, ҫавӑнта лартрӑмӑр Яковлев палӑкне. Вот. Ну, ытти тата регионсенче пур. Яковлев палӑкӗ пирӗн Шупашкар хулинче те пур вӗт-ха? Шупашкар хулинче лартнӑ пысӑк палӑк тӑрать Народицкий теҫҫӗ ӑна, скульптор кунта лартнӑ ӑна, кунта библиотекӑпа юнашар тӑрать. Тата пӗчӗккӗ унта бюст лартнӑ Зотиков. Вот икӗ палӑк кунта. Владимир Порфирьевич, иртнӗ эрнере сирӗн ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Ҫавӑн пирки пӗртак каласа кӑтартӑр-ха. Ну, курав 18-мӗш ноябрь 18-мӗшӗнче уҫрӑмӑр. Унта пирӗн республикӑн пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев ӑна уҫрӗ. Вот питӗ халӑх нумай пулчӗҫ. Унта ҫакӑн пек курав вӑл, пысӑк курав, иккӗмӗш хут ӑна тӑватӑп. Вот пӗрремӗш тунӑччӗ 50 ҫула мӗн ҫитсен кунта Шупашкарта. Халӗ вот 60 ҫула тӑвам-ха терӗм. Вӑл мӗншӗн тесен ӑна. тума кирлӗ. Ӑна хам та вот пӑхасшӑн. Мӗн тунӑ эпӗ, мӗн ҫитмес, мӗне унта тата малашне пӑхмалла, мӗн тумаллине. Вот ҫавӑн пек. Вӑл пысӑк персоналлӑ выставкӑсем. А унччен эп Францире те уҫнӑ пулнӑ творческая мӗн пысӑках мар выставка. Ытти ҫавӑн пек пӗчӗкрех выставкӑсенче пулнӑ. А ку пысӑк уже, масштабпа пысӑк. Вот. Да, сире саламлакансем те инҫетрен килсе ҫитнӗ. Пулчӗҫ выставка ҫитрӗҫ унта Тутар Республикинчен, пуҫлӑх районтан Ҫӗпрел районӗнчен килчӗ. Тата унта Чулхула облаҫӗн районтан Лысковран килчӗ администрацийӗнчен тата Чӗмпӗртен пулчӗҫ. Вӗсем пурте ҫавӑнта тухса сӑмахсем те каларӗҫ. Вот ҫав мӗнле ӗҫсем тунӑ эпир пӗрле, вӑл пирки, вӑл пирки калаҫрӑмӑр. Вот вӗсем каларӗҫ, вот малашне те ӗҫлесшӗн манпа. Вот шухӑшсем пур. Эсир республика Пуҫлӑхӗ аллинчен сехет илме тивӗҫ пултӑр. Ӑна ҫакса ҫӳретӗр. Эпӗ ӑна халӗ ҫакса ҫӳресшӗн-ха. Ну, халӗ мӗнле каламалла, вӑл архива хутӑм. Тӑрат архивра. Вот. Питӗ тав ҫавӑншӑн Михаил Васильевича ман выставка ҫитнӗшӗн унта сӑмах та илчӗ, вот каларӗ. Вӑл вӑхӑт та тупма йывӑр ҫӳреме. Ну, кунта килнӗшӗн питӗ пысӑк тав теп. Владимир Порфирьевич ҫак эрнере сирӗн юбилей, 60 ҫул. Ҫак ятпа сире чун-чӗререн саламлатпӑр, малалла та ӗҫлеме хавхалану пултӑр. Тавтапуҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.